Kasih makan kawan. Kawan. Posisinya susah. Kakang cari kepiting, jaga empang, orangnya baik. Lebat kawan, hujan lebat. Hujan. Kawan, hujan kawan, susah kita strike gitu. Hujan kawan, susah kamera kawan. Kita ini aja kawan, sempat nyangkut tadi tuh, kita paksa. Alhamdulillah ada rezekinya. Oke.
Hujan kawan. Hujan, basah semua. Kita bawa ganti kawan. Astaga, lepas kawan. Masih makan kawan. Strike kawan. Posisinya susah. Aduh, strike di posisi yang susah kawan. Susahnya. Hujan-hujan kawan, susah strike-nya. Gak bisa kita kamera kawan di luar hujan. Susahnya posisinya kawan, strike-nya. Soalnya hujan kawan. Besar kena kawan. Kerapu kawan. Alhamdulillah. Hujan membawa berkah. Tadi gitu tadi tidak terekam kawan. Aduh sayangnya. Soalnya hujan nih dari tadi nih. Sudah hampir setengah hari hujannya. Kerapu kawan. Kerapu kawan. Dia kepiting. Kerapu. Lumayan besar. Masih suasana hujan kawan. Jam berapa sudah nih kawan?
Oh, 1 harian hujannya. Ih, gimana kameranya? Oke, jalani aja kawan. Alhamdulillah ya, walaupun hujan kawan, ada aja strike-nya. Oke, lanjut, berkah hujan. Ini hasil mancing siang kawan. Alhamdulillah ada aja. Ada bandengnya campur, dikasih kepiting sama
Om di Empang.